Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, kene sizlernen berabermiz. Kene de Ne içün acaba pek meraqlı rubrika içerisinde sizden kelgen suallerge cevaplar bermege tırışamız. Bugün de bizge seyircimiz soray, dey ki, ne içün sol qolnen aşamağa mümkün degil? Kerçekten de, baqqanımız vaqıt, sol qolnen aşalmaz adamlarım. Çünki Allahu Teala bizlerni yarattı ve, meselâ, bir maşinkanıñ ya da bir şey yapılğanı vaqıt, onıñ instruktsiyası bar, yazıla nasıl qullanılması kerek olğanı. Kerçekten de bizge de Allahu Teala bizlerni yarattı ve bizlerge, işte, din tarafından nasıl işler yapqanımız kerek olğanı bizge ögrete. Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, bizlerge buyurğan ki, degen ki, siz, degen, sol qolnen bir şey vermeñiz, sol qolnen aşamañız, çünki bunı şeytan yapa, yani şeytan sol qolnen berip, sol qolnen aşay. Bunıñ yanında da baqğanımız vaqıt dinimizde er vaqıt böyle sol qolnen temizlik işleri yapılğanı içün, bunıñ yanında da başqa sebepler bar, biz musulmanlar olaraq Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünnetine uymaq içün, tabi ki, sağ qolnen aşamağa tırışmamız kerek, balalarımıznı, çağalarımıznı kiçiklikten buğa alıştırmamız kerek. Çünki öyle añlatıla ki, Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ vaqtında bir adam sol qolnen aşağanı körgen Hazreti Peyğamberimiz, degen ki, sen sağ qolnen aşa dep buyurğan. O adam da degen ki, men yapıp olamam, amma yapıp olsa da men yapıp olamam degen. Ondan soñra sen Bu qolnı köteremezsiñ, dep buyurğan Hazreti Peyğamberimiz, ondan soñra da o adam o sağ qolunı köterip olamağan. Keçken öyle de rivayetler añlatıla, amma asıl olğan, aytqanım kibi, bizde musulmanlıqta bütün güzellikler sağ taraftan, bütün çirkin taraflar da işte sol taraftan kelgeni içün, öyle añlatılğanı içün biz musulmanlar olaraq er daim sağ tarafnı qullanmaq kerekmiz, aşağanımız malde de sağ qolnı mutlaqa qullanmamız kerek, çünki bizim dinimizde Em bir yerge kirişimiz, em de bir işni yapqanımız er vaqıt sağ tarafnen başlana. Allahu Teala bizlerge kerçekten Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünnetine uyğan, oñ yolundan ketken insanlardan eylesin inşallah. Kerçekten cümlemizni şeytan şerrinden qorçalasın. Allahu Teala cümlenizden razı olsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.